بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, шайх РагӀибас рогӀера суннат далор ду вайна, 175-гӀа ду хӀара. سنة وضع اليدين في السجود. Хьалха доккхо. Сужудехь, стагга ламазехь сужуде ваханчу хенахь, цо шен ши куьг дуй, уьш охьадиллар кеп муха ю билгалйо кхо. Дала субхьанаху ва таӀала, вайна билгалдина боху Къуръан чохь, АллахӀ Дела лоьхуш верг, къематденахь толаме сатуьйсуш верг, хьалхавалар лоьхуш верг, оцуьнан тӀаьхьа ду хьуна, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьавазар ду боху. ТӀаккха Дала Къуръан чохь, Суратул Ахьзаб чохь далийна, аят дала доккхо: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا аьлла. Оцу Делан элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хаза хилла долуш долу масал дара боху вайна. Къудва, хӀун яра, усвата, иза хьалхаваьлла стаг ву-кх и шех масал эца йиш йолуш верг. Образец эр ду-кх вай цунах. Уггар гӀоле хилла верг вара иза, шех масал эца йиш йолуш ву. И Дела лоьхуш верг, и Делан къинхетаме сатуьйсуш, и Дела реза хилар лоьхуш, и АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала ша лохуш волчунна, эхарт ша лохуш волчунна. ТӀаккха и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, усват лацара, шена тӀаьхьаваза и масал ахь лацар, и массо а хӀуманехь хила деза хьуна боху кхо. Царах уггар даккхийчарах оцу белхашех иза цхьа а шеко йоцуш ламаз ду. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху, «وصلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла. Аша ламаз дойла, ша и ламаз деш шуна гаре терра. Ша ламаз дар санна, шуна гар санна, иштта и ламаз делаш аьлла боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, оцу ламазан куьцехь, цуьнан чулацамехь, гуш долчу суьртехь, оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош кеппара дуьйгӀина лело деза вай и боху. Уггар кӀезиг долуш долу хӀуманаш тӀехь оцу элчанах тардала хьовса деза вай боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха, «ومن ذلك» боху. Эцу хӀуманах да, эцу ламаз тӀехь долу белхашех дара хьуна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يضع يديه على الأرض في السجود بصفة معينة. Оцу ламазехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен ши куьг цхьа билгал долуш долу сифатехь охьадиллара хьуна боху. Цхьа кеп яра хьуна цуьнан боху билгалйина. Оцу кепана вай тӀаьхьадазар суннат долуш. ТӀаккха оцу сифатех дара хьуна боху: «أنه يضم أصابع اليدين ولا يفرجها». И шен куьйга пӀелгаш дуй, уьш цо тӀеттӀа дора боху. Цуьнан суннатех дара хьуна, сужудехь волчу хенахь и пӀелгаш цо тӀеттӀа дахийтар, уьш дӀаса ца дохуьйтуш. ТӀаккха Ваил ибн Хьаджарс дийцина, Дела реза хила цунна, Пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вара аьлла цо: «كان إذا ركع», боху, «فرج أصابعه». Ша рукуӀе воьдучу хенахь, оцу гошаш тӀе куьйгаш даьхкинчу пӀелгаш дӀасадахийтара боху цо. Гола хьалоцучу хенахь, пӀелгаш дӀасадахийтина дӀахӀоттара и рукуӀехь. «وإذا سجد», сужуде ваханчу хенахь, «ضم أصابعه», боху цо. Шен пӀелгаш тӀеттӀа дахийтора цо боху, куьйгаш охьадоьхкучу хенахь. «وكان لا يفترش يديه», боху. И Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сужудехь цо охьа ца даржадора хьуна боху шен ши куьг. «بمعنى أنه لا يجعل كوعه يلمس الأرض». Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, лаьтта охьа ца даржадора бохург ду, хӀара куӀ олу хӀо запястьех, вуьштара локоть дуй, оцунах дуьйгӀун куӀ олуш ду, уьш лаьтта охьа ца дижадора цо боху. Ай, хӀара хьадис хьадалор ду кху, عن أبي حميد الساعدي, оцу хьадисехь аьлла, قال: «فإذا سجد», ша сужуде ваханчу хенахь, «وضع يديه», шен ши куьг охьадиллара цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, غير مفترش ولا قابضهما. Лаьтта уьш охьа а ца даржадора цо, ай, хӀара куьг лаьтта дӀадуьзуш дерриге а, цициг охьадуьзуш шайна, масалан, охьа муха дуьзу ши куьг лаьтта охьа а дуьллий. И санна охьа ца даржадора и боху. ولا قابضهما, я гул ца дора уьш боху цо. Ӏайшас, Дела реза хила цунна, аьлла, قالت: وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дехкар бах, ай, ца магадора цо. أن يفترش الرجل, стага шен хӀара ши куьг, سبع иза обычно хищный зверь ю, цунах олуш ду иза. ТӀаккха оцу хьайба лаьтта охьаюьзуш санна, шен ши куьг цо иштта охьадуьллуш санна кепара, ламаза тӀехь стагана ши куьг шен охьадаржадара иза ца магадора боху бах. ТӀаккха кхин оцу сипатех хӀун дара хьуна аьлча, кхидӀа хьахдо-кх: وكان يباعد بين يديه وجسمه. Шен шина куьйгана, шен дегӀана юккъахь меттиг ялийтора цо, гена даккхара цо шен ши куьг шен дегӀех боху. فلا يلصق الساعدين بالبدن. ТӀаккха хӀара ши куьг дуй цуьнан, и шиъ а дегӀана тӀе ца латара бах. ДегӀе тӀе ца таӀадора цо уьш боху. وذلك لما صح عن ميمونة بنت الحارث. Оцу Маймунас дийцина хьадисехь билгалдолу вайна и боху. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элча вара хьуна аьлла дийцина оцу Маймунас, Хьарис йоӀ ю иза. Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, إذا سجد, ша сужуде ваханчу хенахь, جافى, куьйгаш дӀасадахийтора цо боху, حتى يرى من خلفه, цуьнан тӀехьа верг вуй, оцу элчан тӀехьа волчунна, Ӏалайхиссалату вассалам, وضح إبطيه. Оцу хӀара ши куьг дӀадахана пхьаьрса кӀелонаш юй, и пхьаьрса кӀелонаш гучу тӀехьа волчунна уьш билггал гуча а йовлуша, къастар боху тӀехьа хьоьжуш волчунна, цуьнан куьце хьаьжча, цуьнан ши куьг дӀасадахана хилар хьуна, цуьнан пхьаьрса кӀелонаш ган а гуш аьлла. ТӀаккха ВакиӀас аьлла, يعني بياضهما, оцу пхьаьрса кӀелонан кӀайдарг шуй, кӀайла гора боху, тӀехьа волчунна дӀахьаьжча, и цо ши куьг дӀасадахийтар бахьана долуш. وكان يضع كفيه على الأرض في حذو الكتفين. Шен ши куьг, хӀара ши куьг охьадуьллучу хенахь, белшашна дуьхьал охьадиллира цо боху, напротив боху ду, حذو бохуш дерг, белшашна дуьхьал охьадиллира цо боху бах. فلا يتقدم بهما إلى مستوى الرأس ولا يرجع بهما إلى مستوى الصدر. Я хьала ца ийзара цо уьш коьртехьа, я дуьхьал хӀара накха юй, накха йолчу агӀора охьа ца ийзара цо уьш бах тӀаккха, сужуд дечу хенахь. ТӀаккха хӀара и куьйгаш дӀасадахийтина охьадехкар дуй, иза имам волчунна, тӀаккха мунфарид верг олу-кх, ша ламаз деш лаьтташ волчунна хир ду иза. ХӀунда аьлча жамаӀатехь дуьхьал вай ул-улле дӀахӀиттинчу хенахь хӀораммо и леладахь, тӀаккха уллехь верг охьатаӀалур вац. Цундела оцу уллехь волчун новкъарло йийр йоцучу кепара шен ши куьг нисдийр ду цо. ТӀаккха ай жима тӀе а дохуьйтур ду цо уьш тӀаккха. فعن أبي حميد الساعدي قال, оцу сахьабичо дийцина, Дела реза хила цунна, ثم سجد, тӀаккха цо сужуд дира хьуна боху оцу хьадисехь, فأمكن أنفه وجبهته, тӀаккха шен хьаж, хӀара хьаж дуй, изий шен мара лаьттах дӀанисдира хьуна цо бах. أمكن бохуш дерг, ай билггал охьадиллира цо бохург ду иза. ТӀаккха хьакхалуш ду те, дац те бохуш долу хьол тӀехь ца хуьлуш, даздолуьйтуш, хьайн хьаж даздолуьйту ахь, хьайн мара базболуьйтуш, хьайн корта базболуьйтуш, лаьтта билггал охьабуьллу боху маьӀна ду-кх цуьнан тӀаккха. ونحى يديه عن جنبيه. Шен ши агӀо буй, оцаьршинна тӀера шен ши куьг дӀасадахийтара цо боху. ووضع كفيه حذو منكبيه. ТӀаккха элчан куц ду эцу сахьабичо дуьйцуш дерг, шен ши куьг шен белшашна дуьхьал охьадиллира цо бах. فهذه صورة يديه وذراعيه في سجوده، فعلينا أن نقتدي بها. ТӀаккха и вай дийцина долу и куц оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сужудехь лелийнарг ду шуна иза. ТӀаккха массо а и вай и кеп де оцу элчан суннатах таръеш, Ӏалайхиссалату вассалам, вай лелахь, оцу хӀора балхехь вайна Дала диканаш яздийр долуш, فلا تتركوا منها شيئا. Цуьнах цхьа а хӀума ца деш ма диталаш боху, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.